السلام عليكم وأهلا بكم أخواني أخواتي. أولا وقبل كل شيء شكرا على كل التعليقات اللي جاوني على الفيديوهات الأخرانيين اي كومبري تاع اللي فيهم الشتم والسب، مام اللي كانوا يسبوني، مام اللي كانوا يقولوا علي حوايج ماشي ملاح، أيادي خارجية وكلش و tu travailles pour qui و tu travailles pour كذا، مام هذوك merci, y a pas de problème. Pourquoi? Parce que j'ai appris à écouter avant de juger. وكاين بزاف فيكم اللي عطاوني des idées، شكرا. Ils ont eu la gentillesse de m'écouter et ils ont eu encore plus la gentillesse de partager leur opinion avec moi. أنا الإنسان الضعيف، أنا الإنسان اللي نحتاج منكم تعاونوني باش نشوفوا الأشياء واش راح يصرى. Vous savez أنا لا فيديو تاعي اللي نديرهم ما نحبش ندير فيديو باش نقول لكم على l'article 102 ولا نهضر لكم على الدستور ولا على اسكو نديروا التأطير ما نديروش التأطير. انا نحب لو كان ندير فيديو باسكو سا سابيل لي اناليز ريتروسبكتيف، يعني صرات الشيء ودوكا نبداو نهضروا عليه. جوني با فونفي، كاين بزاف الناس راهم ليك مختصين في هذا الشيء ويديروا هذاك. مسيو جمال بن شنوف راهو ليك عقابها سون بيتي، سي با ان بروبليم. Mais ce que M. Ben Chenouf ne peut jamais aborder, ou Abdou Sammar ne peut jamais aborder, ou Magharibiya, surtout les Shuruq ta'na, ou les TV ta'na, ou la ne peuvent jamais oser aborder, c'est de parler des seigneurs du monde qui sont en train de tirer les ficelles. أنا ما عنديش la théorie du complot تاع نقول لكم باللي voilà quelque chose qui se dessine dans le ciel. أنا نمشي avec les faits، avec نهضر avec les facts، بالأشياء اللي وقعوا ونخليكم نتوما تخموا. Est-ce que j'ai raison? Non, je ne pense pas que j'ai raison, mais c'est une opinion. Alors, j'ai besoin de faire cette analyse parce que j'ai peur qu'il y a quelque chose qui se prépare في الجزائر اللي تحول هذا une tragédie. Il y a quelque chose. Moi, j'ai l'impression qu'il y a un scénario qui est derrière tout cela. Moi, j'ai l'impression qu'il y a des gens qui ont compris que l'instabilité de l'Algérie peut être plus bénéfique pour eux. Alors, parce qu'il y a des fortunes de l'or اللي راح في التراب تاع الجزائر. Je ne pense pas que les choses arrivent par chance, hasard. Je ne pense pas que les gens viennent en Algérie pour faire des shows pour rien. Et pour أنا جاب لي ربي باللي كاينة حاجة qui a été préparée pour entamer l'histoire du 5e mandat. أنا جاب لي ربي باللي هادو الناس ما يديروش حاجة pour rien. Laissez-moi vous commencer pour vous raconter حاجة. في الأمريكان، في les États-Unis، في Washington DC exactement, il y a eu quelque chose qui s'est passé cette semaine. Il y a quelque chose de très important qui s'est passé cette semaine. Alors هذا l'événement اللي صرا للأسف الشديد الناس اللي ils ont un esprit étroit ils vont pas le connecter, ils vont pas l'associer avec ce qui se passe en Algérie. Le président Donald Trump, il a déclaré qu'une partie du territoire syrien appartient à Israël. Pourquoi? Pourquoi Trump il a décidé de faire cela? Parce que Trump كانوا حاطين له السيف على الرقبة، الموس على الرقبة، كانوا دايرين له une enquête باش يبينوا باللي هو كان متعامل مع الأيادي الخارجية الروسية. ولو FBI كان فاتح une grande enquête qui a coûté des millions. Et soudainement, ils ont arrêté l'enquête et juste après, 2 jours après, 3 jours après, il leur a dit باللي أنا أعترف باللي le Golan appartient à Israël. حبيت نسقسيكم سؤال، لو كانت العراق مازالها كما كانت زمان، لو كانت الجيري مازالها كما كانت زمان، لو كانت ليجيبت مازالها كما كانت زمان، كانوا ما يقدروش يديروا هذا الشيء.
كان كانت مازالت ليبيا كما كانت كما زمان. C'est-à-dire, يا جماعة, ce qui s'est passé, c'est que les pays, la stabilité du pays, de l'Irak, de l'Égypte, de la Libye, de l'Algérie, a empêché l'accélération du projet du Grand Israël. L'instabilité de l'Irak, l'instabilité de l'Égypte, l'instabilité de la Libye a pu faire le projet d'élargissement d'Israël plus facile. Il faut comprendre qu'on est que un pion sur l'échiquier mondial. الجماعة هذه ما يقدروش يكونوا des stratèges et qu'ils pensent que on leur a donné un gâteau à manger, à partager, وما فاقوش باللي هذا الشعب يجي نهار وين ينوض. ما فاقوش. Pour eux, tant que ces gens-là les protègent, ils peuvent tuer des gens, il faut tuer des présidents. Tant qu'ils sont là pour les protéger, الماكلة الهفاقة فيها. Ils n'ont pas pensé باللي الشعب هذا يقدر ينوض pour plusieurs raisons. Parce que pour faire une brève histoire, سمحوا لي على كل حال، انا على بالي ما تحبونيش نهضر بزاف، بصح ما نطولش عليكم، ما نحبش نطول عليكم، بصح il y a eu la décennie noire, il y a eu le printemps arabe, il y a eu l'ANSEJ, il y a eu l'ADL, il y a eu لعبوا لهم la carte de l'islamisme, ou bien c'est nous ou c'est l'islamisme. Ils ont des gens qui étaient vraiment des ambassadeurs qui sont partis en France pour parler aux francs-maçons français pour leur dire Bli Yaoudi, je pense qu'il est préférable de laisser les gens avec la casquette parce que ces gens avec la casquette, ils vont nous protéger les boulahia. Et les boulahia, c'est impardonnable. Ils vont créer un deuxième Iran juste en face de la France et ça serait impardonnable. Alors, tous ces paramètres هادو لعبوا دور باللي هادو الناس ما جاتهمش jamais l'idée que الشعب هدايا سوف ينوض من الكوما تاعو. Ils ont pensé ça y est, on l'a vacciné. La décennie noire, c'était un vaccin terrible, mais était bon. Ça y est, les gens, ils ont dormi. Et ils ont donné toutes les richesses de l'Algérie aux banques internationales. وجابوا السراقين تاعهم la Sonatrach, على بالكم les vols les ramissements, j'ai pas envie de نطول عليكم بهذاك الاشياء. La question qui se pose, c'est que pourquoi cela a été facile pour ces gens-là de faire toutes ces choses-là? Pourquoi? Parce que احنا في بلادنا عندنا le syndrome نكاز ولا le plan B. نكاز مسكين enfin, sciemment, insciemment, il n'a pas compris que le peuple Hada, il a toujours souffert du syndrome Nekes, le plan B. معناتها كي تحب تدي وليدك لوبيتال لازم لك معرفة باش دير دوسي تاع خدمة، لازم لك معرفة لو بلان بي باش تروح دوموندي سكنة، لازم لك معرفة باش دير كدا، لازم لك معرفة. ils en ont marre. السبب تاع الناس هادو اللي خرجوا باسكو ils en ont marre du plan B. مسكين جا وقال لهم باللي راح ندير لكم لو بلان بي، ما تقلقوش يا جماعة. انتم موالفين بلو بلان بي، vous êtes un peuple qui est condamné à vivre avec le plan B. Moi je vais devenir votre président avec le plan B. كاين le mécanicien ولا ما تفهمش معاكم، انتم مثلا ندير لكم un plan C. C'est pour ça que cette dame, avec tout mon respect à toutes les femmes algériennes, y compris elle, elle n'a pas compris. قالت لك كيفاه فوتيتوا عليه في المدة الرابعة، في الخردة الرابعة فوتيتوا عليه وما كانش يهضر معاكم pendant des années، ودوكا soudainement
نوتو vous êtes devenu un peuple وفهمتوا في السياسة وعدتوا تهضروا. قالت لك أنا j'y crois pas. علاه باسكو pour elle connaît le syndrome B باللي البلاد تمشي بلو بلان بي. كيفاه نتوما دوكايا عدتوا تحوسوا باللي يكون غير لو بلان ا وغير القانون دولة القانون وكذا من هنايا. راسها حبس دخان خرج من ودنيها ما فهمت والو. الوغ انا حبيت نقول لكم حاجه. انا امون افي les Rothschild ils ont compris que la meilleure façon d'affaiblir un pays c'est de le rendre un pays corrompu. C'est une règle. Si tu veux faire un pays faible, il faut le rendre, il faut le gérer, il faut le contrôler avec des gens qui sont corrompus. C'est la meilleure façon. Après, c'est facile de créer une révolution et le démolir. Est-ce que أنا دوكا راني نخوف فيكم؟ والله أقسم بالله je veux pas dire ça. Est-ce que راني نقول لكم باللي هذا الحراك الشعبي راح يولي؟ Non. Parce que c'est le droit de chaque peuple de demander ses droits. On n'a pas fait quelque chose de faux. الحراك إن شاء الله يكون ناجح. Mais eux, ils vont l'utiliser باش يدخلوا des gens probablement militarisés باش يخرجوا هادو متكانات تاعهم ويرجعوهم يطيروا على tout ce qui bouge يعاودوا يعيشون عادي. C'est vrai, ils sont capables de le faire. قولوا لي باللي راك تخوف فينا. Tu es en train de dire deux choses différentes. والله je suis pas en train de le dire. أنا واش راني نقول لكم il faut être vigilant pour que ça dérive pas encore une fois à ça. Il faut être vigilant. Il faut qu'on sait où on va et comment on le fait. باش ما تعاودش تصرا هذه. باسكو هادو الماسونية يا جماعة حبيت نقول لكم حاجة. هادو لي روتشيلد هادو سي لا فامي qui contrôle toutes les finances mondiales. Les Rothschild, c'est la famille qui dirige toute l'économie mondiale. Ils ont la Federal Bank, ils ont la City de Londres, le poumon de l'économie anglo-saxonne et espagnole si vous voulez. Toutes les banques du monde appartiennent à Rothschild. Ou, sauf l'Iran, le Cuba et la Corée du Nord. Même dans l'Algérie, طايحة فيهم. على هذيك اللي هما ils ont décidé que le dinar يطيح. Alors qu'est-ce qu'il nous faut pour que الحراك الشعبي ينجح؟ أنا نقول لكم حبيتوا ولا كرهتوا نقول لكم la vie تاعي. Encore une fois, c'est ma perspective. Ça veut pas dire que j'ai raison. Mais أنا à mon avis, c'est une façon de voir les choses. Il faut نرجعوا l'armée تاعنا للشعب. Vous voulez avoir la souveraineté nationale, il faut récupérer l'armée. حبيت ندير لكم ان فيديو لهنايا اللي هو شويه طويل. علاه؟ باسكو هذه لارمي دوك راهي مشريه. علاه؟ دوك نفهمكم. كاين هذا واحد من لي روتشيل واش قال؟ قال I care not what puppet شكون هو الدميه اللي راهي تحكم في شكون الملك ولا الملكه اللي تحكم في لانجلترا. I care not what puppet is placed upon the throne of England to rule the empire on which the sun never sets. قال لكم أنا ما يهمنيش شكون اللي يحكم لانجلترا. قالهم واش قالهم؟ قالهم the man who controls Britain money supply control the British empire. دوك احنا لو دينار تاعنا احنا نخدموا دينار تاعنا مي هادو لي جون يخلصوا بالدولار تاع البترول تاعنا. باش يبقاو يخلصوا بالدولار وما يبقاش انهم بارقوا على الدولار لازم يديروا واش لي روتشالد يحبهم يديروا. اي دونك il faut qu'on récupère l'armée تاعنا. حبيت ندير لكم ان فيديو تاع 2 minutes برك سمحوا لي على كل حال باش نبين لكم واش حبيت نقصد. ان فيديو شيماتيك، ان فيديو سيمبوليك كي يبين لكم باللي القضيه تاعنا عليها افيك سولا. اما جماعه اللي قتلت هذا وقتلوا هادو ما تنحيهمش بالحراك الشعبي. كان نوتر بلان دوك نقول لكم عليه. باسكو هادو سي دي بوبيت. هادو تليفون يتنحاو سي با ان بروبليم. ils n'ont jamais été un problème.
مي حبيت نوري لكم هذا الفيديو حبيتكم تتصوروا حاجة صغيرة جدا. هذه المرأة حبيتكم تشوفوها كشغل بوتفليقة، هذا اللي راح هنا الراجل اللي راح يهضر معاها حبيتكم تصوروه تيماجينيوه بلي هو توفيق. il a pensé qu'il contrôle Bouteflika. Pourquoi? Parce qu'il contrôle toute l'information et les renseignements. على بالو واش بوتفليقة لا فامي تاعو عنده، على بالو شكون اللي كونترول كي كوا. Alors il a pensé qu'il a le pouvoir. Alors يقول لها بلي قال على بالك بلي في الخبرة تاعي في المعاملة مع هذا يعطلو ليتل فينجر، هذا من الفيلم، هذه ستون سيكونس من الفيلم تاع جيم اوف ترون. Alors qu'est-ce qu'il dit؟ يقولها بلي انايا تعلمت بلي اللي عنده لانفورماسيون عنده لو بوفوار. شوف اش دير له. Knowledge is power. Seize him. Cut his throat. Stop. Wait. I've changed my mind. Let him go. Step back 3 paces. Turn around. Alors لهنايا بينت له باللي le pouvoir c'est moi qui l'a. قالت له power is power, c'est moi qui a le pouvoir. عندي l'armée وانت مام تعرف كل المعلومات اللي عندك tu ne peux rien faire. C'est moi qui contrôle tout. Et c'est pour ça اللي عطات له ان اوردر، قالت له دير واش نقول لك. في لا دوزيام سيكونس هذه فيها 2 مينيت يا جماعه، هذه يسموها كاليسي في الميم الفيلم تاع ترون، هذا جيم اوف ترون. هادو كاليسي هدايا جات حبت elle veut le pouvoir mais elle sait qu'elle ne pourra pas avoir le pouvoir sans qu'elle ait l'armée. عطالها في يدها، عطالها هذا كي شغل ان كونترا ولا كي شغل لو سين لو سيمبول. قالت له is it done deal؟ قالت له est-ce que je peux avoir هذا؟ قالها ايه. Et donc avec ça veut dire بلي elle contrôle le pouvoir de l'armée. Elle s'est retournée, elle a vérifié qu'elle contrôle l'armée, elle a fait bouger l'armée comme elle le veut, et du moment qu'elle a compris qu'elle a l'armée de son côté, à ce moment-là, elle a détruit les haddad tawahum. Elle a détruit les Bouteflika tawahum, le royaume tawahum. Elle a détruit. Allah, parce que هذا السيد il voulait plus, il voulait عطالها 800 برك، هو عنده l'armée تاعو encore plus، عطالها 800 برك كيما نقولوا احنا كتيبة. mais le moment elle a pris la prise تاع l'armée دارت عليهم. قالها وعلاه لو دراغون تاعك ما يحبط؟ قالت له dragon is not slave، le dragon c'est pas un esclave، ماشي متربي باش يكون ان اسكلاف. وان شاء الله احنا كاع الشعب الجزائري دي دراغون ان شاء الله. Alors قالت maintenant elle a compris et elle a demandé du moment qu'elle a le contrôle de l'armée قدرت دوكا تسيطر عليهم. Qu'est-ce qu'elle a fait? Elle a d'abord demandé qu'on exécute tous les Sidi Saïd, tous les Haddad, tous les كنحتهم et ودارت السعيد بوتفليقة تاعهم. هذا هو اللي يحكم دارت ليهم. Voilà. Et donc, ya jama'a, c'est facile de se débarrasser. C'est facile de se débarrasser de ces gens-là quand tu contrôles l'armée. C'est simple. Tu ne peux pas faire un pas en avant si tu ne contrôles pas l'armée TAC. Malheureusement, c'est la vérité. Parce que ces gens-là, qu'est-ce qu'ils ont arrêté? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont détruit le dinar. Et ça, c'est la souveraineté du pays. Parce que le dinar est le plus important que d'avoir un eau prévisant. Wallahi, sauver le dinar, l'umla ta'na, c'est la sauvegarde de la nation algérienne.
باسكو tu n'as pas عندك عملة اللي هي أضعف عملة في كل الدول العربية y compris لا سيري اللي الانفراستركتور تاعها طاحت. هما هادو لا بانك دي بانك على elle travaille jour et nuit que le dinar algérien يبقى طايح. أنا نقول لكم في رأيي المتواضع، هذا بوتفليقة n'a pu mettre des généraux en prison, n'a pu changer des présidents, n'a pu enlever tout faire parce qu'on lui a donné ce popette-là. هادو جماعة قدروا يعاونوا بوتفليقة on lui donne ce gars-là. Ce gars-là هو اللي ضمن له باللي يسيطر على الأرمي. على هذا سي لو ميم شتو هذيك الحطبه هذيك اللي تاع الذهب اللي عطاها لها، قال لها سا ريبريزونت لو سامبول كو فو كونترولي لارمي الكاليسي. كيف هذا السيد كيعطاو له هذا وهذا يمشي افيك لي زورد تاع هادو، يمشي بلي زورد تاعهم باسكو il sait que ceux-là عندهم des chefs plus haut que اللي يحكموا فيهم اللي هما c'est de la franc-maçonnerie de haut degré. Alors يا جماعة la question السؤال المطروح هو comment récupérer le pouvoir, parce que le pouvoir, le vrai pouvoir ne peut être récupéré غير إلا récupérer هذه la position لهنايا. هذا c'est un guignol. هذا c'est un franc-maçon, un maître franc-maçon qui a voulu mourir sur le trône باش يعاند الحسن الثاني، باش يعاند le roi تاع حسين تاع الأردن. هادو كاع اللي راكم تشوفوا فيهم هنا سي دي غينيول. هذا هي لا بوزيسيون اللي المشكلة الكبيرة اللي عندنا. الشعب ني با كون كي خرج يدير الاخر كان يقول الجيش الشعب خاوه كان يقول لهم ما تيروش علينا. ils ont compris الجيش ils ont compris راهم يقولوا ما تيروش علينا وفهموا. مي لو بروبليم دوكايا هادو الناس ils vont avoir des ordres باش يدخلوا من الحدود الليبيه ومن الحدود تاع الجنوب، يدخلوا كيما داروا لا سيري، وهما هادو الناس لي ميليتير هادو هما اللي راح يعودوا يسلحوا الشعب وينوضوها اون غير سيفيل باش هما يبقى في البوفوار. بوركوا؟ باسكو عندهم الدم تاع بوديا في يديهم، باسكو عندهم الدم تاع الشعب الجزائري في يديهم، باسكو ils ont volé des milliards. Et c'est pour ça que أنا je ne pense pas que الحراك الشعبي راح ينحيهم. Je ne pense pas. Il faut récupérer notre armée. Et la seule façon de récupérer l'armée, ce n'est pas parler sur les guignols هادو، parce que les guignols هادو واش يحضروا لك sur les plateaux de TV. هنا رحنا ومن بعد هي احنا ثاني الشعب هي واحنا كي نروحوا comment on va régler le problème. Il faut pas leur parler. On peut pas discuter avec eux. Il faut pas discuter avec eux. Il n'y a rien à leur dire. Ils n'ont rien à nous dire. Ils ont rien à dire. Et on n'a rien à leur dire. أنا لو كان يسمع لي monsieur Tabou نقول له ne parlez plus avec eux. والله العظيم. Le problème c'est que il faut نهار الجمعة afficher هادو العباد. Afficher هادو العباد parce que eux ils sont derrière tout. على بالكم يا جماعة باللي هذا السيد كان يخدم عندهم، هذا اللي في الوسط هذايا ماكرون كان يخدم في لابنك روتشيلد باش داروه على هذه اللي راهو إلي اون تران دو ديمونتلي لا فرانس، إلي اون تران دو ديتروير لا فرانس. على بالكم اللي قبل منه ساركوزي باع لور تاع لا فرانس، إلا بغادي لور دو لا فرانس. على بالكم باللي هادو الناس ما عندهم اوكين بيتي. ils veulent le gouvernement mondial. Ils veulent un gouvernement mondial avec la capitale تاعو في إسرائيل. Et la seule façon pour aboutir à cela, il faut créer des révolutions, des fausses révolutions qui se terminent mal. Mais nous, أنا مانيش نقول باللي لازم يحبس الحراك الشعبي، لا. Parce que les laisser c'est pas une solution تاني. نقعدوا في ديالنا وما نديروا والو c'est pas une solution, c'est non plus une solution. Et donc il faut être le premier pays arabe
qui fait une vraie révolution sans pour autant qu'il devienne comme ça. Jamais. On ne veut pas de ça. والناس اللي راح يجيبوهم منا يدخلوهم منا من السود ويدخلوهم منا من لا ليبي لازم نقولوا لهم اللي على بالنا بالخطه تاعكم دوك وعلى بالكم ويسلحوا الشعب ويبداو يدخلوا في وسطهم لي ماكيزار ويدخلوا فيه في بلاصتهم. على بالكم الانسان لازم يرد باله واش راح يصرى. انا واش راني نقول؟ مانيش نقول باللي سي فو الاخر باسكو كي تقول ان شونجمون il faut savoir et apprendre des changements qui sont passés auparavant. Si on veut parler de changement du système, برك سهلة. يتنحوا الفاجات هادو ويجوك فاشات واحد آخرين on rebelote. مي أنايا بصراحة أنا جاب لي ربي بلي الجزائريين يحاولوا يشونجيو البوفوار، pas le gouvernement, le pouvoir. Pas le système, le pouvoir. Ils ne veulent pas changer le système ou le gouvernement, ils veulent changer le pouvoir. Et le pouvoir, يا جماعة راهو في يد هادو. Oh non, je suis désolé, ماشي في يد الشعب، في يد هادو. على هادي اللي أنا درت فيديو الأولانية تاعي قلت لكم سي لي جينيرو كي لو كونسير دو l'Algérie. Il faut que les généraux يتنحاو. ما قلتش الجيش، قلت لي جينيرو اللي يدهم ملطخة بالدماء وعندهم دي دوسي عليهم لازم يتنحاو يروحوا. Ceux qui sont contrôlés par la famille هادي. Il faut que إلا حبيتوا ديروا ثورة حقيقية il faut تبينوا لهم باللي دوكا في لي بلانكار تاعكم ما ديروا باللي أبا لي روتشايلد. On veut plus de Syrie en Algérie. Pas la peine دخلوا لنا جنود من la Libye. On veut pas de guerre civile. On sait que les généraux sont contrôlés. On sait que vous allez les contrôler. لازم نبينوا لهم الذكاء تاعنا باللي احنا ما راحش نطيحوا في اللعبة تاعهم اللي راهم يحوسوا يديروها لنا. باسكو على بالنا بهم. La raison pourquoi ils ont fait tout cela, parce qu'ils ont pensé que l'Algérien il n'est pas logique. أنا جاب لي ربي باللي نقدروا نبينوا لهم باللي on est très logique dans notre raisonnement ou باللي on veut reprendre le pouvoir mais on veut plus de ces gens-là. يا جماعة نساو الحكاية تاع هادو نساو تحضروا معاهم sur les plateaux. يا مسيو بوشاشي يا مسيو طابو يا مسيو سفيان جلالي هادو ce n'est que des puppets. هادو c'est des jouets عندهم. Le vrai problème c'est la franc-maçonnerie. اللي جابها لنا شكون اللي زاد زرعها مليح في الجزائر avec le Rotary Club و les branches تاوعو و les سي هذا اللي جابها وهذا اللي نشرها. إلا حبيتوا تنحوا الدولة العميقة اللي راهي حاكمة الجزائر إلا حبيتوا تنحيوها سي سامبل. حوسوا شكون اللي دخلوا sous le commandement تاع بوتفليقة. Les francs-maçons, les sont des professeurs de médecine, les sont des ministres, les sont des capitaines de l'armée, ils sont des هادو les francs-maçons. Il faut نجبدوهم ونحوهم هما الدولة العميقة. Parce que je vais vous dire une chose. الدولة العميقة elle va faire en sorte d'obéir à leur maître. C'est ça. أنا نقول لكم la stabilité de l'Algérie, c'est un danger pour Israël. Et ils vont faire en sorte que لازم تنوض فيها tôt ou tard une deuxième série. سوريا جديدة تنوض فيها. ويحبوا لو كان يشوفوا l'Algérie comme ça. معناتها إسرائيل elle est en paix avec elle-même. معناتها ما كان aucun pays qui peut lui دوكا قلت لكم دروك راح يقول لهم باللي الجولان غدوة من غدوة يتفاهموا ويحاوزوا قاعدين الفلسطينيين اللي موجودين في وش يسموه في الآخر في الضفة الغربية وفي غزة ويسكنوهم في سيناء.
معاول يعطيها لهم السيسي ويخرجوهم كاع من فلسطين. ومن بعد ديك سكو نو كومبرين با لي جيزيبسيان خاوتنا المصريين، سي كو ميم سيناء يعاودوا ينحوها لهم، باسكو لو غران إسرائيل ne s'arrête pas seulement aux frontières de Palestine تاع فلسطين. لازم ينحوا لهم فلسطين وينحوا لهم كل الأراضي من نيل الفرات. C'est ça le projet تاع le grand Israël. Et le grand Israël, il est toujours en danger tant qu'il y a un pays musulman, arabe, qui a des armes. Il faut qu'il fasse que les armes تاع le pays هذاك détruisent le pays lui-même. يا جماعة إلا ما حبيتوش تفشل الحراك الشعبي، الثورة الجزائرية هذه اللي ناضت جديدة المباركة، اخرجوا قولوا لهم باللي احنا ما نحبوكمش يا لي جينيرو، تجيبوا لنا وديروا لنا واش درتوا لنا في العشرية السوداء، وخلقتوا الإرهاب في العشرية السوداء ودبحتونا وقتلتونا. الوغ جوست بور تيرميني يا جماعة باش ما نطولش عليكم، كاين واحد الجورنال خرج في 1962، هذا الجورنال يسموه في فرنسا لو كانار انشيني. نقرا لكم شويه منه. لافير بومبيدو روتشيلد، هذاك الوقت كانوا يحضروا يحيروا باسكو لي فرونماسون ما كانوش كونترولي العالم. Monsieur Pompidou, directeur général de la banque تاع روتشيلد frère, banquier devenant premier ministre de la France. اللي كان حاكم لا فرنسا كان هو يخدم عند هادو. او هذا الاخراني كان يخدم عندهم. او شير جيرارد شرودر لو كونسيليي ألمان كان يخدم عند لي روتشايلد. ما يحكمش واحد ان بيي اون اوروب غير كان يخدم عندهم. اي دونك ils ont le plan تاع لا موندياليزاسيون تاع هاد الناس معولين يديروا جيش واحد يحكم في العالم وعاصمة واحدة تحكم في العالم اللي هي جيروسالم اللي هي القدس. حبوا يرجعوها لا كابيتال مونديال وحنا نولوا عبيد عندهم ولا يصرنا هكايا. الوغ انا نقول لكم حاجة، جو بريفير مورير كو دو فوار هذا الشيء يصرى. على هذيك اللي عفنونا بلا ميديوكريتي، دارونا ناس يحكمونا اللي هما ما عندهمش حتى شخصية حتى ثقافة. علاه؟ باش يبينونا باللي احنا سي تو سكون ميريت، وحبوا يجونا ويديروا لك واحد ميت يحاكمك. لو بوبل a dit non. او انا جو بونس كو سي جوست، و je suis fier d'être algérien، je suis fier que هذا الحراك الشعبي ناض، مي بصح انا برك خايف على بلادي. هذا واش حبيت نقول. وحبيت نقول باللي لازم نعرفوا كاسكوني سور ليشيكي مونديال. يا جماعه قلت لكم باللي دوك نكمل وطولت عليكم، سمحوا لي بزاف. حبيت نقول كلمه واحده، اتفكروا لي جيلي جون، اتفكروا باللي قالوا لهم راكم تسرقوا لنا في دراهمنا، راكم تاكلوا فينا، راكم باللي نتوما لا موندياليزاسيون هذه ما خرجتش علينا. شوف راه يصرى كل ساتردي، كل سامدي واش راه يصرى في فرنسا. وان شاء الله يكون غير الخير، ونتمنى لكم ان شاء الله الخير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.